Dictionnaire de la sagesse antique par Annie Colonia. A comme aimer. Aimer, ce sera vouloir pour quelqu'un ce qu'on croit lui être un bien, eu égard à son intérêt et non au nôtre, et le fait de se rendre capable en puissance de réaliser ce bien. Un ami, c'est celui qui a de l'affection et qui reçoit de l'affection en retour. On pense être des amis quand on suppose avoir ces dispositions les uns pour les autres. Cela posé, il en résulte nécessairement qu'un ami est celui qui prend sa part de joie dans ce qui nous est bon et sa part de chagrin dans ce qui nous afflige, non pas en vue de quelque autre intérêt, mais eu égard à la personne aimée. Aristote, rhétorique. Aimons nos amis avec la pensée que nous ne pouvons cesser de les aimer sans nous haïr nous-mêmes. Varron, sentence. Quand on aime, par Hercule, ventre affamé n'a pas faim. Plaute. Quand tu aimes quelqu'un, tu ne dois jamais t'en plaindre. Publius Syrus, sentence. Dans le palais des princes, il ne restait de l'amitié qu'un vain nom, que personne ne prenait au sérieux. Pouvait-elle exister réellement entre des hommes dont les uns se croyaient maîtres et les autres esclaves ? Elle était errante et bannie. Tu l'as rappelé. Tu as des amis parce que tu sais être un ami. Car l'amour ne se commande pas, comme le reste, à titre de devoir. Il n'est pas de sentiment aussi fier, aussi libre, aussi impatient du joug, ni qui exige plus impérieusement la réciprocité. Un prince peut, injustement sans doute, mais il peut enfin être haï de plusieurs, quoiqu'il ne haïsse personne. Il ne peut être aimé s'il n'aime lui-même. Tu aimes donc, puisqu'on t'aime. Et dans ce commerce si honorable pour les deux parties, la gloire est tout entière pour toi, qui, du haut rang où tu te trouves, descend à tous les égards de la familiarité et abaisse l'empereur au personnage d'ami. Plus empereur toutefois que jamais. Lorsque tu mets l'ami à la place de l'empereur. En effet, la fortune des princes ne pouvant se passer de nombreuses amitiés, le chef-d'œuvre de leur sagesse est de se faire des amis. Puissent ces principes te plaire toujours. Puisses-tu, parmi tes autres mérites, conserver surtout l'amitié et ne te laisser jamais persuader qu'il y ait pour un prince autre chose de bas que la haine. Si rien au monde n'est plus doux que d'être aimé, aimer est un plaisir non moins doux. Tu jouis si pleinement de ce double bonheur que, tout en aimant avec une ardeur extrême, tu es encore plus ardemment aimé. D'abord parce qu'il est plus facile de chérir une seule personne que plusieurs. Ensuite, parce que tu as de si grandes raisons de mériter l'affection de tes amis qu'il est impossible, à moins de les supposer ingrats, que leur tendresse ne soit pas la plus vive. Pline. Aime les autres, mais regarde-toi comme ton plus cher ami, et pour ne craindre aucun malheur, ne sois bon qu'avec les bons. Denis Caton, Distique moraux. Tu t'aimes trop toi-même et tu resteras seul. Ménandre, sentence monostique. Ne me chéris pas en paroles tandis que tes pensées sont ailleurs, si tu m'aimes vraiment, si tu portes un cœur fidèle. Il faut ou m'aimer d'une affection pure, ou me haïr franchement, et me déclarer une guerre ouverte. L'homme au cœur double, avec une seule langue,
est un associé dangereux qu'il vaut mieux avoir pour ennemi que pour ami. Théonise de Mégare, sentence.